Arteche, Honorable Roland Boy Evardoni, in Masayaw Hingkoratsa. Kay may dahin istorya behind this dance. Ang ipapadi sa iya, waray iba kundi ang representative ni Congresswoman Maria Fe Abonda, Madam Cora Basada. Okay, darang nasa ring ni Mayor nga diri iya pwede, ang isasaliwan kan Mayor, kay inmorn pa hi Mayor dara kan iya apoy sising a oras, ang isasaliwan kan Mayor waray iba an aton amay an aton madinasigon gihapon nga Vice Mayor hiton Arteche, Honorable Rolando B. Evardoni, ang ipapadis kan Madam Cora Basada. Ano din inaabat yan na Ate Cora? Ate Cora, hello? Okay. Ang mga post, follower akin niya.